Le dindon du commandant crie lorsqu'un avion passait dans l'air. Le dindon du commandant crie lorsqu'un avion passait dans l'air. Cette scène s'est réalisée un bon matin et nous étions tous étonnés. Cette scène s'est réalisée un bon matin et nous étions tous étonnés. Le dindon du commandant crie lorsqu'un avion passait dans l'air. Le dindon du commandant a crié. Le dindon du commandant a crié. Et lorsqu'un avion passait dans l'air, cette scène s'est réalisée en 2010. La scène s'est réalisée en 2010. Et nous étions tous étonnés. Le dindon du commandant crie lorsqu'un avion passait dans l'air. Le dindon du commandant crie lorsqu'un avion passait dans l'air. Martin, un vieux militaire, Martin était tellement gentil. Martin, un vieux militaire, Martin était tellement gentil. Tellement gentil. Martin est le vieux militaire. Martin était tellement gentil. Martin, un instituteur des enfants, d'un jardin d'enfants. Il était tellement gentil. Au bord de la rivière, il cultivait son jardin. Au bord de la rivière, il cultivait son jardin. Au bord de la rivière, il cultivait son jardin. Au bord de la rivière, au bord de la rivière, et sur le long d'une digue. Martin, un vieux militaire, Martin était tellement gentil. Martin, instituteur des enfants, d'un jardin d'enfants. Cette scène s'est réalisée en 1978, 1977. C'est là que nous avons appris à écrire I. Nous avons appris à écrire U. I-U-O-A-E-E-E. I-U-O-A-E-E-E. Martin, un vieux militaire, Martin était tellement gentil. Martin, un instituteur des enfants, d'un jardin d'enfants. Il était tellement gentil. Et au bord de la rivière, il cultivait son jardin. Et sur le long d'une digue, il cultivait son jardin. Cette scène s'est réalisée en 1978, 1977. Le dindon du commandant crie lorsqu'un avion passait dans l'air. Le dindon du commandant a crié. Cette scène s'est réalisée en 2010. Martin, un vieux militaire, Martin était tellement gentil. Martin, le vieux militaire, Martin était tellement gentil. Martin, un instituteur des enfants, d'un jardin d'enfants. Il était tellement gentil. C'est là que nous avons appris à écrire I. Nous avons appris à écrire U. I-U-O-A-E-E-E. Il est vraiment gentil. I-U-O-A-E-E-E.
A E E E I O A E E I O A E E I O A E E